Non Malom, Karbi Anglong Arlo, West Janti Hill District, MDC Kilika Farman, vote nang kereke hangjo ke hang haya porahut. Karbi Anglong Autonomous Council atum, Kang Samdundria Puthak, KSA Hamran District Committee Lapen, KSA Zirikendeng branch atum Nikang Samse, Chipklang Port. KSA Zirikendeng branch Lapen, KSA Hamran District Committee atum, Chelang Pet Pensi, MP Amorsing Tiso Lapen, Karbi Anglong Autonomous Council CM, Dr. Tuliram Ronghang Pond, Amephi Kekai Port. Lapen Kopia Port si Lapuson Kekai nang Kokma, Pulutang Te, Non Malom, West Janti Hill District, MSC Kilika Farman, Karbi Anglong Arlo, vote nang kereke hangjo ke hang hai, Abirta Pidet Apil Sitame, Team Karbi Anglong atum Puka Chekrong atum, nang Humri Redar Ajoksi, KSA Pen Pachini Pond. Mate Karbi Anglong Arlo, Mate Karbi Anglong along le Meghalaya Pond, Pidet Loma Puta, Arjumime Puta, Lamphi Piklang Pond. Dima House Up and Rukasen Rohang report, News Headlines 24/7. Pinila lada kopia thi sinang litu macam sang lah kopia pola. Oh, kedam tang arni kita me dak West Karbi Anglong Arlo Meghalaya non la MDC kilik do bom. Taso kilik pen dak la West Karbi Anglong Arlo. Border pen Arlo kahelo kilometering ko rapo ansi alang itu campaign wang bom lo. Asi la so campaign ke wang ke cheng hot pen sita mel tum karbilo chali song pen press media press conference nil tum bi polo. Also press conference along sita me da team Karbi Anglong mate KAC kachari atum han sita me juning rilo. Je pini pen mate pena pen prap un ala ke prap pen la Karbi Anglong Autonomous Council atum dak dimon wang pen la suasai keciklem je pan nang tum arpu tipik lo ku hal su tan stampe kajuning ni tum juning ri bom lo sitame pinianian ta tim Karbi Anglong tum mate KAC kuliram rohang kachari ang government atum sitame la dak la so dim na humri de la so aputhak thang na tak len thek la so puthak si ni tum pini la so ning ke jang je la so ning ke oya yoi ni si lang tum tim Karbi Anglong akling sarpu puno je la CM Tuliram Dr. Tuliram Rohang Amephi Lapen revenue em Amorsing Tiso mate iltuma MP alang tum bang hini apu kisame hini tum labang so sai alang tum hansame kei ponang kong La kedam kiwang yilang ni penap penjong si penap dik penjong si alang tum thang nata arpu chen thang nata sai chi dengde pulote kiwang yilang ni same ni tum kacisong sai bang sudak pen sami aku tum ke deng konji aphan nil tum cisik pon elo coba mah. Non angkele jing korasi lo Meghalaya dak West Janti Hills Jantia Hills salong election apa di bon sitame non puanta Karbi Anglong Autonomous Council mante dak Assam administrative atum arong along Meghalaya pen wang si campaign ang kapag do de sang se no anta kikang ang tek long le nang le tuma hin pen kopilo la pachini pon po la si nilitum kachini dun na teng bon mate honde mi son lo je tim Karbi Anglong tum na anta ameka selok anu kang thong la son si tek long mate alang tum yong si ameka selok le anu tang thong the alam ta ning je tek ari ateng ka heno ve posonte alang litum la so dim long wang nang ji le la an social media Karbi Anglong long se ta me che thang lut la an huri sai huri la an ka che thang pitang de lote alang litum wang nang ji ke la si ni litum bang ke honde mi milo la pen alang litum bang ke la bang solong le bang ke Meghalaya phan fior de lo pusi ni litum bang ke ninji ponang kong lo jong ponang kong lo inut INC mate Congress a candidate pen dak la West Karbi Anglong abang thi banikas labang alang like la dak si am hang da ke thege alang like la dak si lo ta ka cham lo la dak si ke thege ding lo la si alang li bang ke non la bang so kili ke long si ta me a candidate manun long po bang ke nang hume me lam lo la si la ke nil tum jong nang ko la so long li bang ke Meghalaya kan idalo give and take bang ke Karbi Anglong Autonomous Council tum bang ke chi kroidon de lo bon tu bang si nil tum bang ke kuna ko Lapen yong sinang litum yong si kroidon de
la so give and take yang sinang tum yang si ke kroya ve pulutangte la so aputak penap penamat nang litum dak adim wang pen la so give and take bang ci withdraw nang po Lapen la so give and take api chunji pu isi regional committee so ke form do so regional committee long bangke a chairman ta Piyus Hajorika Piyus Hajorika si a chairman lo la so committee long bangke EM mata dak amreng constituency IEM mata local EM mata MAC alangli rinaterang pi setame member lo son hak taksi do thulang avijit kro son hak taksi do thulang MAC hetsing phangchu sorry hetsing rongphar alangli tum sitame member lo yang si nangli tum yang si la so give and take yang si kroi kre yang si la Meghalaya phan longli ki pia bang yang si kroi kre bote la so a committee sitame chi pri serak nang po Lapen yang si kekai kre hok wek lo pulote penap penabdik pen bangke la so dim long na chumri pen la so sai bang nang tum chiklem serak nang popu bang sin nilitum chuning ri lo yang si nilitum alam ka chuning ri alam teng pen yang si kapate pek do kok pulotang te penap penabdik pen bangke nilitum so dak pen ka chisong sai stame nilitum akhir do yot pen chisong pot entela give and take policy along kaching waching sai don ji phan alang litum committee seng lo Lapen a chairman ke Piyus Hajorika phan si pek lo enta alang li tuma team pen labangso border mate Karbianglong pen Meghalaya hoi long ingphong ba nang ka humri doloma la bangke ni tum arjun long la so ka humri bangke arjun long la si la so long le ki pia bangke chun elo bon tu bang si tum bang lo si jong ponang